Uwaga, 3, 4 i... Od urodzenia słuchałam tych wszystkich pieśni, uczestniczyłam w tych obrzędach. No, ja się wzruszam. Ty tę maskę nosisz, bo bardzo brzydki, musisz być z gęby, nie? Po co mielibyśmy robić to tylko dla siebie? Dla siebie to można robić śniadanie rano. Głęboki wdech, lecimy. Hej, teraz zabieramy Was do muzycznej strony Bielska Podlaskiego. A witają Was Bartek i Dasza. tu tradycja nieraz łączy się ze współczesnością, tworząc swój podlaski koloryt. Ważnym muzycznym punktem w naszej opowieści jest studio folkloru podlaskich Białorusinów, Żemerwa. Od lat Hanna Fionik uczy śpiewu i tańca kolejne pokolenia bielszczan. Dzięki niej tradycyjny śpiew dociera nawet do najmłodszych. Pracując w szkole podstawowej nr 3 prowadzę zespół Żełżyki dziecięcy z dziecięcym repertuarem, z zabawami, z dziecięcymi pieśniami, ale w muzyce tradycyjnej. Bywa, że dzieci, które są w Żełżykach, dalej chcą kontynuować przygodę z muzyką tradycyjną w zespole Żełżyki. Żemerwa, zespół Żemerwa, samo słowo wzięliśmy ze słownika języka wsi Hraboły, profesora Wróblewskiego, bo już w naszych domach to słowo nie było używane, a Żemerwa jest to grupa młodzieży, więc kontekst też pasował, dlatego właśnie Żemerwa się narodziła, a było to już, był 2003, więc 23 lata temu. Nasz zespół właściwie rozpoczął się od pierwszych warsztatów z tradycją, takich letnich warsztatów u nas w Muzeum Małej Ojczyzny w Studziwodach, gdzie wtedy gimnazjaliści ze szkoły podstawowej nr 3 uczyli się rękodzieła, tradycji i też śpiewu tradycyjnego, po trochu. Spodobało się, chciały kontynuować i tak właściwie powstał zespół. Skąd inspiracja na akurat taki typ muzyki? To już się rozpoczęło właściwie w liceum. Jakby w moim domu ta muzyka tradycyjna nie brzmiała. Ja już właściwie nie znałam moich dziadków, więc od nich nie mogłam tych tradycji przejąć. Mój brat mieszkał z dziadkiem i on jakby miał to na żywo. Ja już poznawałam to na różnych warsztatach, wyjazdach, a w liceum byłam na wyjeździe, który organizowało Białoruskie Towarzystwo Historyczne. Tematem było bieżeństwo, ale zbierane były też pieśni, czyli jeździliśmy po wsiach rowerami, była jedna baza, jeździliśmy codziennie w różne miejsca i tam właściwie zetknęłam się z tą muzyką tradycyjną. Potem na studiach trafiałam na różne warsztaty i tak właściwie to się rozpoczęło. Większość tego archiwum, które posiadamy w Muzeum Małej Ojczyzny w Studziwodach i z którego my korzystamy na co dzień, to są zapisy, które sami nagraliśmy i właściwie na tym opiera się to, czego potem uczymy się w zespole. Muzyka tradycyjna ma to do siebie, że nie do końca można ją przekazać w zapisie nutowym. Dlatego, że tam się wiele dzieje poza tym zapisem nutowym, do tego jeszcze sposób śpiewu, maniera jakaś tam śpiewu i tego wszystkiego w zapisach, na przykład Oskara Kolberga czy innych nie znajdziemy, ponieważ tam mamy tylko tekst. Dlatego te zapisy autentyczne, czyli śpiewaków i śpiewaczek są tak ważne przy muzyce tradycyjnej. Staramy się, żeby członkowie zespołu mieli kontakt z śpiewaczkami i śpiewakami. Jesteśmy jeszcze w tej komfortowej sytuacji, że na naszych terenach to jest możliwe, więc to też wzbogaca i dużo daje potem dla samego śpiewu. Czy było jakieś konkretne założenie po tych warsztatach, na przykład, że to będzie tylko wokalny, czy że od razu będą instrumenty, czy jak to mniej więcej wyglądało?
No właściwie my się uczyliśmy, tak naprawdę uczyliśmy się wszystkiego. Uczyliśmy się sami śpiewać i potem już przekazywaliśmy to młodzieży i zespół ewoluował. Na początku to był tylko śpiew. Z racji tego, że mój brat gra na akordeonie, to z czasem weszły też tańce, więc już muzyka instrumentalna właśnie i tańce, i choreografia, które zapisywaliśmy na wsiach. No i z czasem też poszerzały się nasze kontakty, więcej wiedzieliśmy o tej muzyce tradycyjnej, jak wyglądały kiedyś kapele i w miarę wzrostu wiedzy i kontaktów też powstała kapela Żemerwy. I teraz już możemy i zaśpiewać, i zatańczyć, i zagrać. Zaczęłam grać dopiero w wieku lat 10-11, kiedy zaczęłam chodzić do szkoły muzycznej na skrzypce. Wtedy zaczęłam grać. Uczestniczka Żemerwy Thaisa Fionik. A w samym środowisku tym żemerwowym to dosłownie od urodzenia, kiedy słuchałam tych wszystkich pieśni, uczestniczyłam w tych obrzędach. Podsumowując, od początku mojego życia. No jest to bardzo duża, ogromna część mojego życia. Z tego poznałam bardzo wiele ludzi, poznałam wiele nowych gier i zabaw, które też czasem praktykuję ze znajomymi. Nie wiem, uwielbiam po prostu to robić, bo to po prostu daje mi taką radość. Jakie znaczenie ma w Pani życiu bycie częścią zespołu? No na pewno to jest część życia. Kiedy jeszcze była otwarta granica z Białorusią i jeździliśmy też dużo tam, no to właściwie trzecią część roku to razem ze sobą spędzaliśmy, więc no to jest część życia i dla nas ważna, ale myślę też, że dla tych uczestników, którzy byli czy są w zespole. Uwaga! 3, 4 i... Zajczyk poda puści, wnosił lajko w bielej puści, czужym dzieciom prodawał. W poprzednich odcinkach nieraz wspominano o 4-osobowym duecie Swada i Niczos. Wszystkie jego wokalistki, Nika Jurczuk, czyli Niczos, Agata Stepaniuk i Ania Owerczuk, czyli Step Over Sisters, pochodzą z Bielska i w ten czy inny sposób poznawały lokalną muzyczną tradycję. Wraz z podlasko-kolumbijskim DJ-em Wiktorem Szczygłem, czyli Swadą, stworzyli nowy gatunek muzyczny Podlasie Bounce, który podbija parkiety nie tylko w Polsce, ale i za granicą. A z Bielska przenosimy się do Białegostoku, gdzie jesteśmy w kawiarni. Z nami jest Swada i Niczos. Zacznijmy od tego, w jaki sposób się poznaliście i jak to się przerodziło w tworzenie muzyki. Siema wszystkim w ogóle. Jak się poznaliśmy? Było to w roku 2019, więc już jakiś czas temu, gdzie nasza wspólna znajoma połączyła nas, dlatego że Swada działał muzycznie już od dłuższego czasu, ale poszukiwał właśnie jakiejś takiej wokalistki, żeby razem pójść na konkurs Nowa Tradycja. Jest taki konkurs, który się odbywa w Warszawie. I tam właśnie jakby on polega na tym, że jest miksowana tradycyjna muzyka właśnie w jakiejś takiej nowoczesnej formie. No i tak się spotkaliśmy i zaczęliśmy śpiewać. Ja zaczęłam śpiewać tutaj, bo chciałeś, żeby to było na żywo faktycznie, prawda? Tak, połączyła, ta Magdalena Pietruk nas styknęła, taka koleżanka, która Zresztą zajmowała miała się... super markę Chorosze w Tak, ogóle. linię modową, inspirowaną też Podlasiem. Magda, pozdrawiamy Cię. I rzeczywiście się skończyło tak, że zostaliśmy laureatem tego festiwalu, więc było wesoło. To była owocna praca. Niespodziewanie, ku naszemu zdumieniu, bo nie było za dużo prób, ale tak się zaczęło, wtedy. No i potem już dalej to trwało, gdzieś tam się spotykaliśmy w miarę regularnie, ale raczej bez większych jakichś ambicji, w sensie nie było żadnego planu, żeby my coś tutaj będziemy robić, ale z czasem jakoś tak dobrze nam się na tyle współpracowało, że stwierdziliśmy, że razem chcemy coś zrobić już takiego swojego i właśnie tak powstała Trawa Murawa pierwsza. Tak, Trawa Murawa jako pierwsza, a później pomyśleliśmy, że skoro trawa fajnie poszła, to trzeba taki pomysł jakby rozwinąć i kuć żelazo póki gorące, więc zaraz było Na Biesiedi, zaraz było Hadżuje i te wszystkie jakoś pomysły nam mocno trafiały do serca, więc postanowiliśmy Szliśmy z flow po prostu, wydać płytę i wydaliśmy płytę w zeszłym roku, rok temu dokładnie, bo jest grudzień, my wydaliśmy 30 listopada zeszłego roku naszą pierwszą płytę. A dalej tam historia już jest znana mniej więcej. W zespole też nie jesteście sami. Skąd pomysł na 4-osobowy duet i czemu tak to nazywacie? Właśnie to jest w sumie ciekawe pytanie, bo tak jak sobie myślę,
to pierwszy raz zobaczyłam coś w takim podobnym zestawieniu właśnie na Tutace, kiedy to występowała Alina Pasz i ona była właśnie tam z 2 tancerkami, nie chórzy, tylko Pozdrawiamy, tancerkami. jeśli Alina ogląda podcast. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy cię, Alina. Tak. No i właśnie mnie to w ogóle zachwyciło, że tam są jeszcze 2 tancerki, które po prostu i one we trójkę mają takie świetne choreografie. No a my właśnie stwierdziliśmy, że nie chcemy mieć jedynie tancerek, a żeby jeszcze po prostu podbić tą taką energetykę i właśnie często my mamy takie jakieś hip-hopowe powiedzmy trochę elementy, więc fajnie jakby były dziewczyny, które też by podbijały całość, no a też, że łączymy to z jakimś ludowym śpiewem, no to super, żeby śpiewały i po prostu chcieliśmy wszystko naraz, no i tak to ostatecznie wyszło. I oczywiście dziewczyny z Bielska, pozdrawiamy wszystkie z Bielska Podlaskiego, kończące się na uk. Właśnie, dziewczyny, Agata i Ania, jeśli oglądacie ten podcast, bardzo was pozdrawiamy. A co skłoniło was do zgłaszania się do Eurowizji? Może ty, Swada, powiedz teraz. Skłoniło nas natchnienie, takie chwilowe trochę, ale tak naprawdę to tak, na Instagramie do nas dużo ludzi pisało, o fajna piosenka, może zgłoście się do Eurowizji. I później wydaliśmy coś jeszcze, o fajna piosenka, czemu nie zgłosicie się do Eurowizji? I my siedzieliśmy któregoś wieczoru przy kąpie i była taka rozmowa, że właściwie czemu może się nie zgłosić do Eurowizji, może to nie jest trudne jakoś bardzo i okazało się, że to jest bardzo łatwe. Wówczas przynajmniej było rok temu, jak się zgłaszaliśmy. Formularz po prostu był naprawdę bardzo 20 prosty. minut nam to zajęło i wysłaliśmy piosenkę i ta piosenka... Znowu niczego nie oczekując. Tak, nie bardzo. No to po prostu jakaś taka rzecz, co wieczorem zrobisz, bo myślisz, a dobra, jeszcze to mogę. No to dobra, to zgłosiłem się i tyle. Nawet zapomnieliśmy o tym właściwie, ale dostaliśmy info miesiąc później od organizatorów, że spodobała im się nasza piosenka i zapraszają nas na przesłuchanie do Warszawy. I tam już byliśmy tam jednym z kilkunastu zespołów, z tych tam kilkuset, które się zgłosiły i właśnie tak już to poszło dalej. Dość wesoło, ale nie, tak, skłonili nas trochę ludzie, którzy nas słuchają, bo tak sami nie za bardzo może myśleliśmy o Tak, tym. też nie byliśmy wielkimi oglądaczami, że tak powiem, Eurowizji, więc w ogóle nie myśleliśmy o tym w ten sposób, żeby można tam startować, tym bardziej z piosenką po swojemu. Czym dla was jest Podlasie Bounce i czemu akurat ten gatunek? No właśnie, Podlasie Bounce, wydaje mi się, że to idealnie opisuje właściwie nasz gatunek, który tworzymy, bo ciężko było nam wymyślić, bo często właśnie ludzie pytali, co my gramy właściwie, jaką muzę i ciężko było nam odpowiedzieć na to pytanie, bo miksujemy bardzo dużo gatunków muzycznych z całego świata i właśnie miksujemy to tutaj z taką lokalnością i wydaje mi się, że ten Podlasie Bounce to po prostu jest takie określenie, które pokazuje, że ta muzyka jest osadzona tutaj, ale jest bardzo energetyczna i przede wszystkim taneczna, bo my zawsze na koncertach też zachęcamy, żeby ludzie tańczyli i wytańczali emocje i po prostu, żeby się tak otwierali na tym koncercie z nami. To jest dla nas chyba najważniejsze i to właśnie jest kwintesencja Podlasie Bounce. Tak, tak, jak wypełniasz też takie różne rzeczy, jak się zgłaszasz na festiwale na przykład, różnej showcase'owej, zwykłe, to tam często organizatorzy proszą o wpisanie gatunku muzycznego, w jakim się poruszysz i nam chyba to był jedyny, który pasował do wpisania, więc taki zaczęliśmy wpisywać. Wiktor, teraz pytanie do ciebie. Jak na koncertach nosisz maskę? Dlaczego? Czy to ma jakiś głębszy przekaz? Kiedyś mi to trafiło do serca jakoś mocniej, takie noszenie maski. Ja się mówiłem o tym na filmie, my wydaliśmy taki film wesoły, który trochę opowiada o tej drodze do Eurowizji i o noszeniu maski też tam trochę jest, o tym, że jak zaczynaliśmy grać na scenie, to ja byłem chory na depresję dość mocno i wtedy mi się wydawało tak łatwiej, wiesz, to wydawało mi się łatwiejsze wejść na scenę zamaskowanym i stanąć tak nie bezpośrednio twarz w twarz z publicznością, tylko w masce, ale później, ponieważ różni ciekawi bardzo artyści zaczęli nam pomagać w tworzeniu tych masek, to się stało jakimś takim znakiem rozpoznawczym trochę, czy coś. Jakimś takim elementem, który na stałe wszedł trochę do repertuaru po prostu. Pamiętam po koncercie podszedł do nas człowiek, bo po koncercie się spotykamy z ludźmi, sobie stoimy zaraz po koncercie, tam nie wiem, chwilę można z nami pogadać najczęściej. Zbić pionę, zapytać o koncert, ten czy następny i właśnie pamiętam, że przychodzi taki pan i mówi: ty tę maskę nosisz, bo bardzo brzydki, musisz być z gęby, nie? Więc różne są tam. Więc różne są jakieś tam pomysły na to, dlaczego ona jest, ale tak odpowiadam, że to nie było do końca to, że pomyślałem, że bardzo brzydki muszę być z gęby, więc założę maskę. To nie do końca tak.
Skoro gracie w wielkich miastach, nawet poza Polską, to czym jest dla was udział w Barnfieldzie? O, no to jest w ogóle wyjątkowa sytuacja. Już drugi raz tam byliśmy, czyli wszystkie co można razy. Dla mnie to jest takie bardzo osobiste, bo ja tam się wychowałam właśnie w Studziwodach, właśnie na tej posesji, gdzie u Fioników, gdzie właśnie śpiewałam w zespole Żemerwa. I jakby no moje dzieciństwo, można powiedzieć, i w sumie dorastanie takie właśnie tam spędziłam. Dużo też wyjeżdżaliśmy na Białoruś, no ale w ogóle taka była po prostu społeczność i tak czułam się jak rodzina i dużo też zawdzięczam Doroteuszowi Fionikowi i Ani. Pozdrawiamy. Super rodzeństwo. Pozdrawiamy oczywiście. No i tak, jakby powrót tam i jeszcze widząc, no bo jakby ja się też wychowałam w takiej sytuacji, gdzie właśnie te pokolenie wyżej wszystko organizowało, wszystko robiło, my byliśmy dzieciaczkami, które tam po prostu w tym uczestniczą i teraz oglądanie tego, że jakby nasze pokolenie to przejmuje i właśnie tam Eliasz Fionik właśnie organizuje Barnfield, no to jest, no ja się wzruszam po prostu, że właśnie jest taki moment, kiedy to po prostu przechodzi dalej i jest kontynuowane. Wiadomo, że w innej formie, ale właśnie przez to, że jest troszkę inaczej, no to może też dotrzeć do właśnie młodych, więc super. Totalnie wspieramy. Tak, super, to jest inicjatywa. Poza tym ja czuję takie wsparcie od całej rodziny Fioników i pozdrawiamy was. Oczywiście że to jest super przyjemność też tam zagrać. Też wiadomo, że nie jest łatwo po prostu zorganizować taki festiwal własnymi siłami i ja wiem, jak dużo oni pracy wkładają w to, żeby to w ogóle funkcjonowało. A że to się rozrasta, no to trzymam kciuki. A skąd bierzecie pomysły na swoje piosenki? Ojej. Od zespołu Żemerwa Między innymi. zabieramy. Nie, no na pewno właśnie słuchamy sobie muzyki różnej, ale często, w sensie takim wyznacznikiem jest taniec. Czy nas to porusza, jak właśnie sobie słuchamy na Spotify'u, na przykład ta jest fajna, zainspirujemy się i właśnie tak po prostu czujemy, w jakim chcemy teraz kierunku właśnie iść. Czy to właśnie są funky, czy jakieś bardziej baile funky, czy amapiano, trawa murawa przecież. No i potem nakładamy oczywiście na to jakieś białe śpiewy, bo to jest element Tak, typowy. No. To zawsze jest jakiś taki właśnie miks, nie? Że tak ma różne rzeczy, różne gatunki, które nas w danym momencie inspirują, z rzeczy, które słuchamy, to zderzamy z jakimiś samplami z netu, które też się wydają ciekawe, inspirujące, z takimi rzeczami, z jakimiś nagraniami ludowymi, czy tym, co instrumentami czy tym, co śpiewa Nika, czy nawet właśnie Żemerwa, co śpiewa. I to się wszystko jak pozderza, sprawdzamy, czy jakoś nas to rusza tanecznie Czy da i to się jest tańczyć. tak, i to jest pomysł, nie? Z reguły na kawałek. Na koncertach macie bardzo ciekawe stroje. Czy sami je projektujecie? Właśnie tu na szczęście mamy do tego ludzi, bo no myślę, że to byłoby ciężkie, gdybyśmy my sobie sami projektowali stroje. I tutaj akurat robi to dla nas taka wybitna artystka białoruska zresztą, Olia Etyka. Ale była na Barnfield. Była też na Barnfield, zresztą właśnie prowadziła Olia, warsztaty. pozdrawiamy. Pozdrawiamy. I ona po prostu tak umiejętnie, w ogóle dużo artystów widzimy z Białorusi, którzy przyjechali tutaj do Polski, tak umiejętnie jakby łączą właśnie tradycje z współczesnością, gdzie nie jest to jakieś przaśne czy jakieś takie bardzo oczywiste, ale tak w subtelny sposób właśnie podkreśla to i no, nas bardzo urzekło właśnie jej taka stylistyka i współpracujemy i myślę, że na następne sezony też będziemy z nią działać. Tak, Olia jest cudowna i jej tam sportowo-podlaskie glamour to jest niepodrabialny styl zupełnie i bardzo się cieszymy, że możemy z nią pracować jako artystką. Ona jest odpowiedzialna za nasze stroje, ale też pomagają nam ludzie w ogóle lokalnie. Tak stawiamy mocno, myślę, na lokalnych artystów w dużej mierze. Już mówiliśmy o tym, że dziewczyny, które z nami jeżdżą, są z Bielska, ale dużo pomaga też nam ze strojami, ze scenografiami Karolina Maksimowicz, związana z festiwalem Up to Date białostockim, więc to są tacy mocno ludzie stąd. Czy Kapotka nawet, chociaż nie do końca jest może stąd, ale tak duchem jest stąd i przyjechała do Białegostoku pomóc nam z tymi strojami do Kalkuty. Na dziś to wszystko. Dziękujemy. Dzięki Wielkie śliczne, dzięki. pozdrawiamy wszystkich. Wielkie dzięki wszystkim. Dziękuję. Wspomniany Barnfield Festiwal od kilku lat tworzony jest przez podlaskich muzyków Tymona Pawlika, Szymona Węża i Eliasza Fionika. Z Wężem i Fiołkiem spotkaliśmy się tam, gdzie jeszcze kilka miesięcy temu bawiliśmy się przy pełni księżyca. Znajdujemy się w Studziwodach, w centrum świata, mianowicie w dzielnicy Bielska Podlaskiego.
na południowym końcu Bielska. No i tutaj w sierpniu wydarzają się rzeczy ciekawe, takie jak Barnfield Festival, ale nie tylko, no bo to jest miejsce, w którym od już ponad 20 lat tata robi różne wydarzenia historyczne, tradycyjne, żniwa, spotkania wiosenne, więc to miejsce już od kilkudziesięciu lat, można powiedzieć, jest miejscem spotkań. A my się znajdujemy przy Stodole właśnie, przy ulicy Leśnej 13. Przy stodole, która jest bardzo ładnie urządzona, bardzo ładnie pomalowana. Możemy się przejść do środka nawet, do stodoły. Więc w tym momencie klamra została zdjęta i wchodzimy do środka. Obecnie tutaj znajduje się piękny traktor, ale w sierpniu, teraz to było 8-9, dobrze pamiętam? 8-9 sierpnia, no to tutaj tego traktora nie było. Było tutaj miejsce dla uczestników festiwalu Barnfield. Można było tutaj obejrzeć film, prezentację dotyczącą poprzednich działań naszych i naszych znajomych, których mamy pod skrzydłami wytwórni. Tak, oczywiście tutaj też były prowadzone warsztaty z haftu, z rękodzieła. No to miejsce żyło. A dlaczego teraz można powiedzieć nie żyje? Ja uważam, że żyje, ponieważ stodoła oprócz tego, że jest festiwalowa, to nadal pełni rolę bardzo ważną, czyli taką jak stodoła też pełni, czyli gospodarczą. Aktualnie woziliśmy drewno. Nasz największy wolontariusz, czyli nasz traktor stoi, odpoczywa, przetrwa tę zimę i zobaczymy się znowu w sierpniu tutaj. Idziemy zobaczyć. Chodźmy, zobaczymy, co tam dalej na podwórku. To jest strasznie duży teren. I tak, jak jeszcze nie ma niczego, to No, naprawdę. A ten maluch jeszcze jeździ? nie. On stoi. Teraz no, w jesiennej aurze to może nie wygląda jak teren festiwalu, ale w sierpniu właśnie tutaj na całym terenie mamy i food trucki i mamy dużą scenę. W tym roku była naprawdę taka duża, ale na pierwszym festiwalu mieliśmy cudowną scenę zrobioną z palet, która ponoć była w ogóle jakimś tematem rozmów wśród ludzi od estradowych występów, że jak to ktoś zrobił na paletach koncerty. No ale to też w formie takiego naszego recyklingu. Wisi rower na stodole, też bardzo stary, prezentuje się pięknie. Mamy oczywiście ten napis Barnfield, kolorowy z rynien, które gdzieś leżały za stodołą. Stare, wzięte z Domu Kultury, jeszcze starego, ponad pewnie 60-letnie trybuny sceniczne, które przerobiliśmy na takie, może teraz nie widać, no bo są odwrócone, ale one są wszystkie pięknie pomalowane przez pana Waldemara, profesora ASP w Poznaniu, też naszego cudownego wolontariusza. I jest maluszek. Ostatnio przyjechał do nas maluszek. Będziemy z nim coś robić. Może. Są dwa murale, znak zapytania, inspirowane 2 plakatami. Chociaż ten pierwszy to tak bardzo luźno, ale ten drugi to nawet cały filar został pomalowany na kolor po prostu plakatu tegorocznego. Są 2 piękne tramwajki, nie wiem jak się nazywają te żuczki, ale łączą się w pary w taki sposób jak tramwaje. I są wypisani wszyscy, którzy brali udział, są podpisy wolontariuszy, więc to też taki fajny akcencik. Tak, mamy jeszcze do wymalowania 3, nawet 4 filary. Jak będzie brakowało, to postawimy kolejną stodołę i będzie więcej filarów. No ale to taka tegoroczna właśnie rzecz. Co roku tu coś dochodzi nowego. Tu naprawdę nie ma jakiegoś planu zagospodarowania terenu takiego po prostu bardzo mocno przemyślanego. To po prostu wychodzi od ludzi.
gdzieś tam na poczekaniu, na takiej wkrętce, że o, dawaj, zrobimy taki mural, dawaj, tutaj pomalujemy. I fajnie, bo to sprawia, że i dla nas też ciekawy jest ten teren, że jak wolontariusz, na przykład mamy różnych wolontariuszy z Gdańska na przykład, oni cały rok ich tu nie ma, oni przyjadą w sierpniu i mają takie wow, co tu się zmieniło, zaraz pójdę, zobaczę. I zawsze się dziwią, także to też jest super. Nagraliśmy Psa Kameleona, jak już był gotowy, jak tam myśleliśmy o tym, żeby to wypuścić, no to padło pytanie w sumie o nazwę. I to było pierwsze w sumie, co Eliasz napisał, że Berek. Po prostu Berek, tak. Bez dodatkowego backstory, bez niczego, po prostu Berek. A jakie macie podejście do tworzenia muzyki? Bo chyba każdy z was ma trochę inne, co was inspiruje, jak się połączyliście? Różnimy się, tak? Oczywiście. Myślę, że to bardzo dobrze też, no bo gdybyśmy się nie różnili, to wszystko byłoby takie samo, a najciekawsze jest właśnie to, co w nas, tak? Że Szymon ma swoje myśli, Tymek ma swoje, ja mam swoje, inni członkowie wytwórni też mają coś do dodania od siebie. Wydaje mi się, że wychodzi to tak naturalnie. No, u mnie akurat no to otoczenie najbliższe, tak? Opowiadanie o rzeczach, które mam za płotem w sposób trochę taki prosty, może nie jakiś strasznie filozoficzny, ale pokazanie tego światu, tych rzeczy, których nie widać gołym okiem, nawet na jakichś wydarzeniach, bo ballada o Rzece Białej w formie odwilży, no to tutaj tylko raczej lokalni ludzie wiedzą, o co chodzi z tym, że kiedyś wylewała rzeka, a teraz nie. Oczywiście można to jakoś tam sobie rozumieć przez względy tego, że no nie tylko ta rzeka Biała już nie wylewa, wiele takich rzek jest. U nas w Polsce może być to dla kogoś jakaś tam refleksja. No ale taki jest mój motyw, tak? Te czerpanie też z lokalnego języka. Mówienie trochę o sobie, chociaż z tym miałem zawsze problem, żeby tak wprost powiedzieć o sobie w utworze, to myślę, że chłopaki mi dużo też motywacji dali do tego, żeby wyjść z tym jednak gdzieś dalej. Te różnice są na pewno ciekawe, bo wydaje mi się, że jak działamy wspólnie, to trochę to się zaciera, że łapiemy od siebie jakieś różne rzeczy i po prostu jakoś tam taki wspólny mianownik z tego wychodzi. Myślę, że bardziej te różnice słychać już na solowych utworach. Więc tak. Pytanie o inspirację zawsze jest ciężkie, bo nigdy, ja nie wiem w sumie jak wy do końca, ale ja nie mam nigdy jakichś konkretnych inspiracji. To po prostu jak coś mi siedzi w głowie, jak uda mi się zrymować 3 słowa ze sobą, to jest to całkiem zabawne. A jak to przerodziło się w całą wytwórnię Drip Drop Label? To była taka potrzeba dania komuś tego, co my otrzymaliśmy na początku swojej drogi właśnie od Marka Włodzimirowa między innymi, od ludzi, którzy nam po prostu pomogli, bo kiedy mieliśmy jakieś takie małe marzenie, żeby założyć zespół, nagrać utwór w jakichś takich fajnych warunkach, lepszych niż szafa czy pokój, to się okazało, że no, trzeba trochę rzeczy jednak zrobić, żeby nagrać to jakościowo, żeby to wymyślić, żeby przetrwać ten cały dystrybucyjny moment. No i się tego tak po trochu uczyliśmy i pomyśleliśmy, a może pomożemy komuś jeszcze innemu. Nasza wytwórnia nie ma takiego charakteru jak większość wytwórni, że przyjdź do nas, my ci płacimy, czy tam ty nam płacisz, nagrywasz i tak dalej. Bardziej chodzi nam o taką pomoc dla artystów. Od w sumie wszelkich szczebli, tam dystrybucja, nagrywanie, pomysły. No bo tutaj ciężko znaleźć takie studio, wydaje mi się, na naszych terenach, które miałoby takie usługi czysto z dobrej woli, można powiedzieć. No tak, no to też myślę, że pomogło w znalezieniu tego, żeby to w ogóle zacząć, no to pomogło to, że mamy kilku tam znajomych z okolic, czy nawet z Bielska, że po prostu też się pasjonują muzyką jakąś, czy czymkolwiek tak naprawdę. I to po prostu też tak nam dało to, że okej, my już jakby coś tam sobie wytworzyliśmy, jakiś tam sprzęt udało nam się kupić, to czemu tego nie udostępnić po prostu komuś, kto też chce się pobawić. A skąd czerpaliście pomysły na takie imprezy, Barnfield? Wyszło tak, że
potrzeba robienia muzyki, tak, na początku. Chcemy przekazać część siebie dalej. Później potrzeba robienia rzeczy z innymi, czyli wytwórnia. Z tej wytwórni wyszedł Deep Drop Festival na Muszli, czyli często to określamy jako próbny festiwal. Tak, to prawda, to było bardzo próbne. Tak, była to impreza bardzo tak zorganizowana, no ale myślę, że jak na tamten moment daliśmy jakoś tam mniej więcej radę z tym, z czym mieliśmy do czynienia. Oczywiście to były takie pierwsze podrygi organizacyjne. Sami też graliśmy i tam wszystko robiliśmy. Też ludzie nam oczywiście pomagali, no bo żeby te muszle samą w sobie na te 1,5 godziny, czy ile tam było, wynająć, to też w sumie trochę trzeba było zrobić, no ale wyszło jak wyszło, ale też wtedy zrozumieliśmy, że chyba chcielibyśmy zrobić coś jeszcze bardziej takiego niezależnego na swoim terenie może. Wyszedł z tego Barnfield, gdzie no już nie ograniczały nas za bardzo godziny, miejsce. Ludzie mogli się trochę poczuć swobodniej, bo mi się wydaje, że też w mieście niektórzy ludzie nie przychodzą na imprezy, bo po prostu widać nas. Jest taka ciekawa psychologia, no ale z tego, co rozmawiałem z innymi ludźmi, no to tak jest. Więc z tego była ta potrzeba, ale też chyba dalej z tego, żeby właśnie pokazywać tych członków wytwórni, dawać im oczywiście te pole do manewru, do koncertowania, no bo gdzie jak nie na koncertach artysta się kształci. Sprawdza, co się podoba ludziom, no bo na internecie to widać liczbowo, ale też nie do końca, tak? Można powiedzieć, że okej, dobra, mój utwór wygenerował tam 200 wyświetleń, a się nagle okazuje, że jest 5 osób, dla których ten utwór jest ważny i takie 5 realnych osób, no to jest dużo więcej niż nawet 1000 odsłuchów. Także po to są też te wydarzenia, żeby tak zderzać z rzeczywistością wiele rzeczy. Myślę, że na początku to mogło być troszkę bardziej dla nas niż dla ludzi, że to jest coś, co jakby chcieliśmy zrobić, mieliśmy jakiś pomysł na to i chcieliśmy zrobić to tak, żeby nam się podobało, a że ludzie przyszli i rok później ludzie przegłosowali projekt też, co też jest jakby miłe po prostu, że ludziom się to faktycznie spodobało. I tak, że to mogło się zacząć od tego, że po prostu zróbmy takie wydarzenie, które nam by się spodobało, a okazało się, że spodobało się też ludziom, więc róbmy je dalej. To chyba wychodzi od takiej trochę historii też Bielska, że na przykład ta filmowa historia bielska jest dosyć duża, ale i muzyczna. Zawsze gdzieś się kręcili ludzie mocno niszowi też, ale bardzo ciekawi w tym, co robią. Między innymi nawet taki właśnie nasz ojciec berkowy, Marek Włodzimirow, to jest taki przykład człowieka, który miał pomysł i ma pomysł, bo nadal robi i to uskutecznia. I jakoś ten Bielsk tak daje tę przestrzeń jednak. W sensie takim, że może tu chodzi o otwartość ludzi, o różnorodność tych różnych grup, że my w Berku też nie jesteśmy jakoś tam może jednolici, ale otwarci. Na pewno na to, że chłopaki chociażby jak gramy koncerty, gramy na biało, to oni śpiewają te na biało. Nie ma takiego czegoś, że jesteśmy z innego świata, tylko jesteśmy z tego samego. To samo ja też z chłopakami jakby wszystko w jednym tonie. Ta różnorodność daje nam jakieś pole do twórczości. No ale ważne też jest miejsce. Ważne też jest miejsce. To tutaj, ta stodoła na przykład w kontekście Barnfield i pomoc ludzi nam. No. Otwartość to jest bardzo ciekawe, w sensie może faktycznie tak jest, że ludzie są jakoś tam otwarci. My też myślę, że na początku, ale teraz też w zasadzie czasami tak sprawdzamy, co robią inni ludzie z Bielska. Jest Joter na przykład, czy właśnie Swada i Niczos. No to po prostu to też jest takie fajne zobaczyć, że faktycznie da się w tym miejscu nawet robić jakieś takie jakościowe rzeczy, fajne, przyjemne, które bujają. Tak, no i też taki mental. Myślę, że jeżeli chodzi o naszą trójkę na przykład, no to nas kształtowało wiele też innych ludzi, chociażby też no, wszyscy jesteśmy albo czynnymi, albo nieczynnymi członkami Teatru The Mask. Tutaj też jest duży wkład Mateusza Sacharzewskiego w to, bo jednak on nam wpoił taki mental, że
fajnie jest coś robić razem. Że jak się robi samemu, to tak nie do końca i się da, bo nie ma tak, że jest gwiazda i jest sukces i jest ta jedna osoba, no come on, jakby nie żyjemy pod kamieniem. Dzięki tej filozofii myślę, że nam się też dużo rzeczy po prostu udało, bo potrafimy zaufać innym ludziom, czasem młodszym, czasem starszym od nas i robić jakieś rzeczy i że to jest fajne, że to nie jest taki mental, że dobra, zrobię z tobą coś, ale mi zapłać, ale podpisz ze mną coś. Tylko nie, tylko dawaj zrobimy, zobaczymy, może to będzie fajne. Mam wolny dzień na wakacjach, nie wiem, zbudujmy ławkę. Czemu by nie, pomalujmy ją jakoś. I to tworzy te miasto i mamy nadzieję, że będzie więcej takich ludzi, że to będzie jakaś inspiracja dla innych. Też zapraszamy oczywiście, jakby ktoś chciał się zgłosić na wolontariusza, czy może ktoś robi muzykę, może się odzywać do nas. My mamy otwarte studio jak najbardziej, możemy się umówić na sesję, zobaczyć co tam w duszy gra. Bo to wszystko jest dla nas, dla młodych ludzi, też dla starszych oczywiście. No bo inaczej to by nie miało sensu. Po co byśmy to robili, nie wiem, komercyjnie? Po co mielibyśmy robić to tylko dla siebie? Dla siebie to można robić śniadanie rano. Jedu serku z traktorem, bo jest praznik. Mówię gwarą i po polsku weź to zakmin. Plon przychodzi, nie odchodzi, to nie Anglii. No rączki z ziemnej boczki, jedę na rajki. Współczesną muzykę bielską, ale nie tylko, będziemy mogli usłyszeć już w przyszłym roku, na początku sierpnia za Stodołu w Studziwodach. A na dziś to wszystko. Usłyszymy się w przyszłym tygodniu. Będziemy opowiadać o filmowym Bielsku. Dziękujemy. Dasza I Bartek. Ot i wsio! Ten podcast powstał w ramach projektu Warsztaty Tworzenia Podcastów Geta My, Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży uczącej się języka białoruskiego ABBA w partnerstwie z Polskim Radiem Białystok. Projekt jest finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.